a talent lopi khat va sem ahih cianga Pasian min pen ciamnuihna a suaksak hi zaw hi bi. I talent lo ah kithun mawkmawk lo ding. Pastor lai ding khawngah Topan sathau hong nilh kei sem het lo ding. Na lung a duai kei pastor sem ngiat lo ding. Pastor-te pen a lung a duai kul, a talent hi ngiat. Tua lungduaina mipi thazawhna na neih kei a, na pawlpite hong gensiat khat na zakteh nipi nizing sema na tua cih hang unah nong kha sum piak uh zong tam beek kei inah na cih det ding leh pastor sem lo ding mawk ahi mi. Talent maw? Upa khawng zong pastor huh ding beka a kiteel hi inah, Zomite in 12 i teel pelpal pen i zuau pipi hi inah, Lai Siangtho sungah upa 12 kiteel lo. Nungzuite hunah sagih bek a kiteel. Me kikim thei lo ding. 12 teel mawk. Khat veivei gukin kankuat, gukin thauhkhan. Kituak lian ahih ciang tawpna cianga pastor pan khensat hen cinah, pastor pa khensatna lamlam pen a lel lamten a pastor pa mudah pai cianga siapa muhdah nading khat bawl ahi ve. Nungzuiten me kikim lo dia hih ngiat sagih. Khat zawzaw in zo ding. Kikim pastor pa khutlap nang omsak lo ahi ve. Tuate pen biakna thu khawng a sai dia kikoih zong hi lo inah, amau a neihsa teng gawm, ei a banga sawma khat khia hi lo. Neihsa khempeuh gawm un tua pana a kisap bang uh a hawm kikna ah pawlkhat inah ko khuaitan tawm lua cih kitotna hong om pian cianga tua leivai teng a phisian pak dinga kiteel hi inah, upa khawng pulpit ah kahto a thu sau vekpipi gen nuam mawkmawk di zenzen lai zang lo. Kisai lo, tua dia kikoih hi lo. Hih pawl sung vai dena sihna khawng om in va tutpih ding cihte pawl maw? Tuate pawl vai a dinga a kihih. Hih biakinn khawng lei nuam, a bana i sum va tuan o cih khawng siapan hong sawl ziauziau ding. Tua ding ahi ve. Ei hausa nam ih cianga hausa ut nam hin Zogama khuaneu hizah a pianna pen hausa ut man hi zen ahi ve. Mi satsa khua khatah tua behte satsa khua beh dangte hausa kisem thei lo. Khanglui lai-in tun bel kiteelna tua cianga hausa a kikhekkhek bek hin i pupa hun lai-a pen mi tuikhuk khuatna sa mi satna khua ah hausa kisem thei lo cia hausa gui loin hausa sem kei un. Zima gui loin zima kei un. A gui tawh paisak. Tua cia mi khat hi satsa khua na va ten le tua hausa kisem ngei lo dia cia amah zong hausa a utteh ama beh teng le a makte teng khawng le a zawng zaw deuh a ngahngah phon khat zol inah va pai litlet in gampalak khat va sat in khua va sat. A sat nak le tua amah hausa hi pah phinphen. A makai a hausa ut ngiat na mi cia Zogamah khuata hizah a pianna pen hausa ut manang piang. Biakna sungah i lutte tua i hausa utna pen kengsuk mawkin pawlpi upa khawng ut cihtaka ut a bang sem zo ngap ning a ci lai khol lo inah. Tuate pawl inah i pawlpi sung i gam sungte buaisak hi. Tua hinah i talent mun upa sem dingin ka fit hiam? Zi khat bek ka nei hiam? Ka tate ka uk zo hiam? Upa sep nading Timote kiangah a form fill up ding pungsan na koih khin ahi ve. Paul in a tua tawh na kituah kei le ut loh di ziau. Kawla ka pu Pumgo thupi sai. Zi nih nei ahih tak cianga thu a gente kei sia go nangin hong muang lo himhim hi napi inah zi nih na nei khat ci ciat kaih cianga ko zi upadi tawh kituak lo inah upa ngah ngei lo cin mansai. Tua bang ding hi. A form fill up na ah i cin kei nak leh i qualify kei leh upa sem lo di ziau Pu Pumgo dana member om hi thiat ding. Vai tawm zawi lo maw? A nang innkuan zong uk zo ngap lo pawlpi mi a zaza na uk nop mawkmawk pen khialhna mahmah hi ve Zomite. Tua cianga mailamah talent tek. Halleluiah. I talent tekah pang ding. Na omna pawlpipi a metsak ding beka lut ding. A ngah dia lut lo ding. Tua thupi ahi ve. Siaten appointment khawng hong paipih man kei leh hong paipih man ding khat pawlpi ah kitei kawikawi lo ding. Siate khawng tua appointment paipih khawnga na zat uh cianga hong paipih man na piak tangtang ding uh ahi ve. Thupha na san nop uh leh maw? Kei bang ka pastor pa na ka naute nupa hong letthatsak. Tua cianah ka tapa uh pen kong pai ma deuh inah tuate nupa hong letthatsak ahi cia. Letsong puak kai ve, hong letthatsak khit cianga. Ei aituam a ding hong sepsak hi inah letsong i puak kul ahi ve. Biakinn ah ama kha sumsatna pen nipi ni-a kha a nong vak ding. I tate kituiphum hun teng tuiphumsak ding, nekkhawm hong pia ding. Tua teng ama kha sumsatna. Tua lo inn thunget khawng, appointment pai cih khawng, ei aituam kitenna khawnga deih langlang inah kiletthatsak in cih khawng. Tuate pawl ciangah pen thaman i piak ding hi. A tuama i zat ahih ciang thaman pia ding. Thupha na deih leh kei zong tua banga hi hi. Nanga pek khat zong ne lo ahi siaten. Sawma khat pen Pasian a hi in, hih a na khiat pheite tungtawna a khasum a sang uh hi inah, nanga peuhmah lapgip na piak le bek ne ding. Lapgip a pia ngei lo pawlpi mi khat in ka siaten ka neihsa ne hi cin ngaihsun kha vet lo ding. Pasian a bek amau ne. Na neihsa sawma khat pen Pasian a hi inah, tua pen siaten a ne hi in, nang tungah kisuan nang uh om het lo. Pawlpi pawlkhat hai cih taka hai mawk ahi ve. Kum cin ciangah sawma khat a tamkhiat penpen letsong pia mawk ahi ve. A khuak sungah bang om hiam? Bum tuak leng zong tua zan hai nai kei ning a ci ka hi. A sawma khat ban tampi hong piate tuate bek letsong pia ding. Pasian in tampi a piak laka sawma khat pel lo a a piak ding a tax a piak pen ei lungdam a letsong piak ding hi zenzen lai zang lo. Sawma khat a tawmkhiatte bang letsong piak ding zaw hi ve, kum khata a vuan ngui tawm luai cianga. Zomite in tua khawngte letsong kipia mawk hi cia amau Pasian a, Pasian a pia kik ahih lam thei lo inah, siate khasum dinga tukum sawma khat manmana ka piak le kei amah tam pen ahi ve cin. A siate in tua khasum a sante zong ama sawma khat kei piak pana sang hi cih dan lungsim nei mawk ahi ve. Hi zenzen lo lapgip a tuama na piak masiah nang neihsa pen pastor ten ne lo hi cih phawk ding. Pasian a teng a ne uh hi. Nang tawh kisai lo. Nang tawh kisai lo. Na piakkhiatnate khau khih lo ding. Zomite in a piak bel pia inah, a hiang tua a piakkhiat pen uh khau khih in, a mong lam amau len in. Siate sumzekna thei nuam lo mahmah. A tawmkhiat taktak bangin tukum sumsa hian a kisittana ci pahpah nung cin. Na piak le pia lel ding, khau khih se lo ding. Siapan a man lo a a zat le a tunga Pasian in amah a zizu ding. A zizu ding pa a baihsa min nang tawh kisai zenzen lai zang lo. Tua ciangah pia taktak lo inah, a langkhat Pasian lensak, a langkhat nang len. Mawk kisuh geigai. Tua ciangah i piak le pia ding, sawma khat piak tawh kuamah letsong zong kipia nawn lo ding. Zong kisial bek lo lai ding. Sawma khat i a ban na piak zawhte bel tuate sawma nih khawng hong pia om leh na pawlpi sungah tuate pawl letsong piak ding hi. Sawma khat bel aana hin piak loh phamawh. Na kumpi tungah na sawma khat tax uh man zaw in, kumpite kumpipa tungah man lo zaw hi zaw na hi ve. Tua cianga kuamah kisial thei lo ding. Halleluiah. Ei full lam le AG lam pen Halleluiah lamsang tawh vitamin tam theithei tawh kivak ih ciah thau lua in a tuitu ve aw bang aw pai zo nawn lo aw kha lamah bah mang ih cianga tua banga khat veivei mate gawn theih nading an kha zong kivak zel ding. Kisam ahi ve. Na picin ma un bel nawizu tawh hong vak ing, hong phatphat ing cihna maw? Ahi hangin nong picin uh ciangin bel savun duai hong petsak ding hing ci mawk ahi ve. Kivalh ziau thei nawn lo. Hai hai kei phot leng lah limna khat nei mate. Halleluiah. Tua pen valh nop ahi ve. Valh nop ahi ve, amen ci pah lian. Sawma khat khawng tawh kiphasak kei un i cihte amen pia khat zong om lo. Ahi hang savun duai hin innah na ngaihsunin na haihai le te man mawk mah vaw ci ding, tuate thang om ding, tuate picing pan na hi ve. Halleluiah. Tua din Topan thupha hong pia hen.